tere . Minu nimi on Kristel Einasteluk , no näe , nii toredasti Anneli juba ütleb , et on kuulda , aitäh . et minu nimi on Kristel ja ma töötan Alasidu lasteaias , varasemalt töötasin õpetajana , nüüd olen siis aastakese olnud arendusjuht . et meie lasteaias on 5 aastat beebipäevikut peetud ja ma arvan , et lastevanematel on hästi mõnus kuulda siis laste tegemisest ja näha ka pilte ja seda , kuidas õpetaja siis annab edasi oma tegevusi ja lastevanematel on kindlasti hästi põnev jälgida , sest oleme praegu sellises ajas , kus kohas hästi palju nagu läbi interneti siis kõik see asi toimib . aga mis seal siis ikka , tere , tere ja näe , nii toredasti siin , tere , et kõik reas . et alustame siis selle asjaga pihta , aga ma mõtlen , et võib-olla võtke endale mingisugune paber ja pliiats ligi , sest ma jagan teiega oma ekraani ja sealt tulevad siis igasugused mõisted , et pärast need võib-olla ei ole hästi meeles , et kui hakkate proovima endale seda blogi luua , et siis on hea , kui on paberi peale üles märgitud , et kustkohast see kõik algas . nii , aga siis ma jagan teiega oma ekraani . nii . Nonii . võtame selle chati ka siit lahti , siis ma kohe näen , kui te midagi mu käest küsite . et põhimõtteliselt see blogger on nüüd Google'i kontoga ühenduses . et minul on Google'is olemas oma meiliaadress ja nüüd ma sinna klõpsangi ja lähen sisse . ja kohe siin üleval ääres on selline tore ruudustik , et kui te siia peale vajutate , siis võtame selle chati eest ära , siin on selline blogeri märk , suur nõrk V kollase taustal . ja kui te siia vajutate , siis põhimõtteliselt oletegi juba blogeri keskkonnas . ja siin on toredasti eesti keeles kirjutatud uus blogi , ma siin tegin enne proovi ja mul on nii mitu blogi , ma ei teagi , mida ma sinna kõik hakkan nüüd kirjutama , aga no see selleks , et teeme kõik koos läbi . vajutame siia uue blogi nupu peale ja tuleb ette blogide loend , looge uus blogi . no mis me paneme oma blogiks siis nime pealkirjaks , mis tuleb ettepanekuid ja keegi tahab midagi kirjutada ? ma ennem proovisin täpitähti , hästi ei saanud panna . et paneme lasteaia tegemised äkki . lasteaia tegemised . no nii , siia saab ju ükskõik , panete oma rühma nime või mis iganes . ja nüüd proovime vaadata , et kas ta sellist aadressi lubab teha . lasteaia tegemised , kirjutame ühte kokku . blogspot.com , no nii ja nüüd vaatame , kas ta lubab sellist teha . no nii , et järelikult selline nimi on juba võetud , sest muidu kui ma siia loo blogi ikoonile lähen , siis ta peaks minema kollaseks , aga praegu ta ei ole aktiivne , järelikult selline nimi hästi ei sobi . mis me siis võtame mingi uue nime mingisugused põnnid või kratid või paneme näe , Helen tuli ka siin vaatama , tere , tere . tegemised lasteaias . Anneli . No nii , proovime seda . jah , tegemised lasteaias , täitsa toredasti sobib . aitäh , Anneli . nii , loo blogi . ja peaks siis olema meil toredasti see blogi olemas nüüd . nii .
Kahjuks siin on see blogi aadress saadaval. Teate, mis paneme hoopis mingit, paneme mingit sinilille, proovime seda. Võib-olla siis ta lubab seda teha. Näiteks on ühe rühma nimi sille. Ei, see ka ei ole. No mis nüüd on siis? Sinililled. Ennem proovisin, olid kõik olemas. Sellist asja. Paneme siis. Mis me issand juba? No. Ütame tähe teinud, kus ma kõik missugused rühma nimed meil on olnud. Nurme nukud, kassikäpad. Proovime, ei, kassikäp on ka olemas. Vaatame, kus ta seda on. Noh, blogi aadress saadame. Lasteaed ja mina. Noh, võttis aega. Aga noh, tuletesti blogi lasteaed ja mina on... Jah, näed, siin Kristi on pakkunud sinililled 2016, see oleks ka väga hea olnud. Aga mis saab, kui sinililled saavad 2016, 2017? Noh, pole hullu. Ühesõnaga, kui teete ise oma blogi, siis saategi panna sinna selle nime ja muidugi saate proovida, et milline nimi on siis saadaval. Nii, nüüd oleme siis toredasti sellises blogi lehe peal ja ma soovitan kõige esimesena hakata kohe siit äärest pihta, siin on seaded, et klõpsake see seaded lahti ja siin on siis põhiteave ja see põhiteave on selle jaoks väga hea, et kindlasti on rühmades selliseid vanemaid, kes ei soovi, et nende lastest on need pildid kuidagi avalikud või need tegemised on kuidagi nagu kõigile näha, siis siin blogi lugejad, siin saab toredasti seda muuta ja saate panna, kas on avalik, privaatne, ainult blogi autorid, privaatne, ainult lugejad. Ja siia saab lisada lugejaid, ehk siis kõik need vanemad, kes tahavad teie blogi hakata lugema, saate siia panna nende aadressid, meili aadressid ja siis nad on teie blogi lugejad ja mitte keegi teine sinna ei pääse. Aga mina jätan ta praegu täna avalikuks, et mul pole siin midagi häbeneda, et lihtsalt teadmiseks, et ennem kui hakkate seda blogi tegema, et siis kindlasti rääkige laste vanematega see asi läbi. Siis teine asi on see, et kui te näiteks olete lasteaias õppale juhataja või olete oma rühmas õpetaja ja tahate, et ka teine õpetaja oma kodusest rüperaalist saaks lisada midagi, mingisuguseid postitusi, siis pange näiteks lisaga autoreid. Ja siit saamegi teha proovi, kui keegi raatsib mulle oma Gmaili aadressi saata siia chatti, siis ma võiksin kohe neid autoreid siit praegu lisada, et hiljem saame vaadata, et kuidas te saate ka oma kodust lisada igasuguseid postitusi. Näe, Anneli ongi siia. Võtan kohe selle mõtsmeskopi ja panen siia. Et nüüd peaks Anneli ka olema sellesse blogi keskkonna kutsutud ja tema saaks ka oma kodust siis nii, vaatame, Eerika Kalamees tuleb ka nii, lisame autoreid, et seda saate oma majas teha, näiteks kui tahate luua terve maja peale ühe blogi näiteks, kus siis kõik õpetajad saavad käia ja panna oma vahvaid ideid ja mõtteid sinna ilusti ritta. Nii, aga väga hea. Me oleme siis, lähme siit edasi. Siin on siis, see oli põhiteave, eks? Seaded, põhiteave ja siis blogi autorid ja blogi lugejad ja kõik selline asi. Lähme edasi, postitused ja kommentaarid.
Nüüd on selline lugu, et kui te postitusi ei soovi, kui te postituste kohta kommentaare ei soovi, siis ka need kommentaarid on võimalik siit ilusti kinni panna. Aga vahest mõni lapsevanem tahab teile just kirjutada, et suurepärane töö ja kiita teid, siis selles mõttes on täitsa tore, et pange siit kindlasti. Et, no siin saab igaüks, no kui näiteks lapsevanemal ei juhtu olema Google kontot, siis võite siia igaüks panna, siis ta saab kommenteerida. Ja lähme edasi. Siin on e-post. Sellele e-postile tuleb teile teavitus, kui keegi on teid kommenteerinud teie postitust, aga ma arvan, et see ei ole väga oluline, sest elus on niigi palju igasuguseid asju, et kui sa nüüd iga väikse teavituse pärast pead ka hakkama sinna blogisse minema, et selles mõttes, no, see on teie enda otsustada. Keel ja vormindamine. No nii, nüüd vaadake, me oleme vaikse ookeani ajas, kas pole mitte mõnus? Ja siin on igast need Pago, Pago, Hawaii aeg, jumal, Tahiti, suurepärane. Igatahes mina tükk aega kerisin seda, leidsin ühe aja, mis mulle tundus täitsa tore, sellepärast, et see on üle meie toreda lahe, nii Helsingi. Panin Helsingi aja, sellega me sobib meile. Nii, ja siis ajatempli vorming, jätame selle sama. Samaks üle. Tegelikult te saate siit valida, mis te tahate, kuidas te tahate, et see kuupäev on siis blogis välja toodud. Ja siin ülem on salvesta seaded, kui te olete midagi siin muutud, siis pange kohe salvesta seaded. Seadete salvestamine õnnestus. No nii. Mihkel on siin kirjutanud, et kui te mulle kirjutate, et siis pange siia send to everyone. Ma tean, ma ise olen ka seda viga kogu aeg teinud. Nii, aga siis lähme edasi. Otsingu eelistused. See ei ole, mina seda ei ole kunagi kasutanud ja see ei olegi suurt tähtsust sellel. Nii, aga lähme edasi. Mall. Nüüd jõuame siis otseselt kujundamise juurde. Et praegu on siin arvutivaade olemas. Ja nuti mobiiltelefoni vaade olemas. Kui te sellega ei ole rahul, siis saab seda kohandada. Siin all on üks kollane nupp, kohanda. Vajuta sinna kohanda nuppu peale. Ja nüüd on siin kohe hästi palju loomingul ruumi. Võtame kõigepealt taust. Ja nagu sa näed, kollane puudub praegu meil taust. Võtame siit pisikesest kolmnurgast tuleb taustkujutise valimine. Ja siit on nüüd siis võimalik, on väikeste märksõnadega antud teile ülevaade, et mida te tahaksite siis oma blogi taustaks panna, et ma mõtlen, vaatame kas siin lasteaia kohta perekond. No nii, mõmmid ja kommid ja vahvad robotid, aga selles mõttes olge ettevaatliku selle taustaga, et kui ta väga kirju on, siis on hästi raske lugeda ja hästi raske on nagu keskenduda sellele leheküljele, et mulle endale kangesti need klotsid meeldisid, et kui te vajutate nende valikute peale, siis siit annab aimu, saate nagu näha, kuidas milline ta välja näeb. Aga jah, jätamegi äkki need klotsid praegu siia taha. Ja lähme, paneme valmis. No nii, lasteaed ja mina. Vaatame edasi. Siis on siin küljendus. See küljendus on selle jaoks siin, et te saaksite aru, et kus kohas on siis postitused. Ja kus on sellised, siin on nii toredasti nimetatud vidinad, et need vidinad on siis siin kaasautorid, blogi arhiiv, kui te olete pikka aega pidanud blogi, siis on nii hea seda arhiivi kasutada, et erinevad aastate lõikes on kõik kuude kaupa välja toodud ja siia saab juurde ka panna vidinaid. Vidin näiteks on kellaaeg, võite sellise toreda
näiteks elektroonilise kella siia panna, et igaüks, kes tuleb siia logi leheküljele, siis saab kohe vaadata seda kella. Aga ma praegu jätan ta täpselt selliseks, sest mulle meeldib, et siin üleval on siis lasteaia või selle blogi nimetus, keskel on postitus ja ääres on siis see navigeerimispaneel, et saate sealt vaadata arhiivi ja natuke paar sõna ise endast võib sinna kirjutada või siis oma rühmast. Nii, aga kui sellega on kõik korras, siis lähme tagasi blogerisse. Leave this page sobib meile. Nii. Lasteaed ja mina. Ahaa, ma vaatan, mul on siin üks vidin ees. Nii, aga kus on meie klotsid, mis me siia taha panime? No proovime uuesti. Kohandamine. Taust. Väike kolmnurgake. Paneme perekond. Valisime klotsid. Valmis. Ahaa, üks nupp ei vajutamata. No nii, rakenda blogis. Siin üleval on rakenda blogis. Vajutame siia. Ja mall on rakendatud. No nüüd peavad need klotsid jääma. Ja tagasi blogerisse. Vaatame, kas nüüd on meie klotsid all. Oho, oi kui kirju, aga no, sobib praegu. Nii, lähme edasi. Küljendusest ma teile just rääkisin, eks ju. See küljendus oli see, et te saate siit valida. No võtame selle küljenduse ühe korra veel lahti. Nii, siin üleval on lasteaed ja mina. Ma nüüd märkan, et meil on lasteaed jäänud väikese tähega, et muudame selle ära lasteaed ja mina. See sobib palju paremini. Blogi kirjelduseks võib panna, et näiteks siit saate lugeda meie tegemistest. No näiteks, mida iganes soovite. Ja paneme salvesta. Ja nüüd ta peaks toredasti minema salvesta paigutus ka. Alati salvestage. Ja vaatame edasi. Nii, kaasautorid. Ma nägin juba, et Anneli oli siin kaasautori ja kes need kõik mulle saatsid oma aadressid, siis ma panin need siia juurde. Nii, aga paneme selle küljenduse kinni. Kampaaniad. Siia ma ütlen ausalt, ma ei ole veel siia maani jõudnud, aga kui kellelgi on ime hea idee, kuidas siis näiteks midagi müüa läbi selle blogi, siis on ilmselt võimalik ka nendes kampaaniates nii-öelda suurendada oma vaatajaskonda ja siis müüa reklaami. Aga no, ma arvan, et lasteaias praegu seda, sellele me ei peatu. Aga nii, lähme vaatame statistika. See on ka hästi põnev lehekülg, sest siin on selline asi, et kui te saate siit alati jälgida, et kes on lehte käinud vaatamas, no mitte otses sõna nimeliselt, aga noh, mitu protsenti ja kus kohas nad tavaliselt siis vaatavad neid postitusi, siin on no vaatajaskond. Imelikul kombel on praegu siis Ameerika Ühendriigist on vaatajaskonnad. No jah, ühesõnaga. Saate siit vaadata. Postitusi statistikat veel ei ole, vaadake hiljem uuesti. No nii, kommentaarid. Kui keegi on midagi kommenteerinud, siis näete siit toredasti. Ja lähme siis otsese postituse juurde. Nii. Postitusi pole, looge uus postitus. Vajutage siia sinise kooni peale. Ja tuleb selline vaade teile. Ma loodan, et kõik näevad seda ilusti. Nii, ma võtsin endale ennem, ma soovitan alati teil kirjutada see postitus valmis Wordi dokumenti, sellepärast, et kunagi ei tea, mis selle blogiga vahepeal võib juhtuda, äkki ta ei seivi, äkki tal on mingisugune kala sees ja siis on nii kahju, kui kõik see töö, mis te olete näinud, vaeva on läinud nassu. Et siis siin all ma võtan kohe, ma selle kirjutasin siin iljuti valla lehte ühe artikli. No nii,
võtan siit copy paste'iga selle kaasa, selle jutu. Copy ja panen paste. No näed, kui ilusti tuli kohe jutt siia. Vahest see jutt on selline, ma näitan teile, kui ta on Wordis korrigeerimata, siis ta on sellise sakilise äärega, noh, selline. Ja seda ei ole ilus vaadata ja teile ei ole mõnus lugeda, et siis kindlasti korrigeerige ta ära. Selle nimi vist oli rööpjoondus kunagi, ma mäletan kooli ajast, aga no, võibolla ei olnud ka. No, ühesõnaga nii, justify inglise keeles. Ah, ma lubasin eesti keeles täna rääkida, okei. Okay. Nii, siis mis me nüüd selle tekstiga teeme? Tekst on olemas, aga võiks teda ilmestada. Et kui mina teiste blogisid loen, siis mind alati võluvad pildid, sellepärast, et see pilt tavaliselt räägib rohkem kui 1000 sõna. Pildi saame lisada niimoodi. Pange kursor sinna vilkuma, kuhu te pilti tahate. Vahest sobib siia teksti keskele näiteks. Panete siia, siis tuleb pilt siia. Kui panete siia ülesse K-tähe ette, siis tuleb pilt siia ette. Nii, aga siis valime pildi. Siin üleval on selline pildi ikoon otse viite kõrval ja vajutage sinna pildi ikooni peale. Siin on ka kujutise lisamine ilusti välja kirjutatud toredas eesti keeles. Nii, valige failid, saate valida, kui teil on, minul on, mõtlen, võtame siit pildid. Kuna jutt on meil teatripestivalist, siis võtangi teatripestivali pildid. Ma panen ise enda siia praegu. Noja. Nii. Laeb ülesse. Teen ta aktiivseks. Aktiivne tähendab seda, kui sinne sinine ruut talle ümber tuleb. Ja lisa valitud. Nii lihtne see ongi. Klõpsti läks ülesse. Nüüd on selline asi, et kui mina loen erinevaid blogisi, siis kui see pilt on väike, siis seda on nagu kehva vaadata. Et ma soovitan klõpsake pildi peale ja siin on all väike, keskmine, suur, väga suur ja algne suurus. No algne suurus ilmselt sobib siis, kui teil on fotoblogi, ja, aga meile piisab lihtsalt sellest suurest. Ei, paneme ikka väga suur. Oh, nii on palju parem. Seda on palju parem vaadata pärast. Nii. See sinine kaub ära. Mm-hmm. Nii, ja võibolla siia teksti keskele paneme ka ühe pildi. Miks ta mitte? Nii, valige failid. Nii, võtame ühed vahvad nudisabad siin olid. Jänese pilt. Mm. Näe, siin istuvad. Nii toredad. No nii. Laeb ülesse. Teen jälle aktiivseks. Ja lisa valitud. Jälle klõpsan peale. Ja ütlen talle, et ole väga suur. No väga hea. Nii. Ja lõppu, ärge siis unustage, kirjutage autor. Kirvi kirjutas Kristel. Ja, sobib. Nii, ja nüüd pealkiri. Paneme siis teatrifestivalist. Teatrifestivalist. Just. Ja siin kõrval on nüüd jälle üks tore kollane nupp. Ja vajutame selle peale avalda. Sest no, üle võib veel vaadata igaks juuks. Nii, mis siin on alasindu lasta ja pilt, jutt ja pilt avalda. Ja ka parim praegu, et on avalik, eks ju. Siit saate ka vaadata, kes teil see lugejaskond on. Nii, ja nüüd on siis siin all, kui te lähete selle teksti peale, siis siin on vaadake ja te saate ilusti vaadata. Nii, sain aru. Nüüd on siin siis lasteaed ja mina siit saate lugeda meie tegemistest. Teisipäeval 26. aprilli 2016 on teatripestivalist pandud selline jutt üles. Mis ma nüüd, kui ma seda vaatan, siis mis on puudu? Puudu on, või tegelikult ma isegi ütle, et mis puudu on, vaid et seda on natuke praegu halb lugeda. Jah, just, et siin ongi, et väga suured pildid ja blogist välja ei ole visuaalselt väga ilus.
Nüüd on kaks võimalust, et võib-olla teha seda teksti natuke suuremaks või siis öelda sellele pildile, et ole vasakus ääres, siis tal tuleb ka natukene nagu ilusamaks. Aga no see on maitse asi, eks ju. Miks autor teksti sisse, kas blogi postitust juurde automaatselt ei teki autori nimi? Ma olen nagu, noh, nüüd on nii, et kui on jagatud see blogi ruum on ju, et siis ma ei tea, ma arvan, et see, kes loeb, näiteks meil on niimoodi, et avaldajaks on kogu aeg Alasniidu lasteaed, ehk all on siis autoriks Alasniidu lasteaed, et see on seotud otseselt siis selle meili aadressi omanikuga ja sellepärast me paneme õpetajatena alati nimed alla, et kes selle on kirjutanud. Aga selles mõttes, et võib ise proovida, et kui sinu nimi Anneli sinna toredasti alla tuleb, siis sa ei pea hakkama eraldi oma nime sinna alla panema, aga kui sa tahad, et paariline ka midagi lisab ja kui see sinu meili aadressi alt tuleb, siis või ütleme rühma meili aadressi pead, siis nii on. Aga vaatame, mis me nüüd saame siis teha, et siin kõik oleksid rahul ja ei ütleks, et mis visuaalselt kole blogi. No selge, vaatame, mis me saame teha. Lähme tagasi siia navigeerimisele ja võtame uuesti malli lahti. Nüüd, kui te malli lahti võtate, siis teil on kohe juba näha see taust ja ka kiri on juba näha. Näete, et on nii pisike kirbukiri, et ei näe üldse lugedagi midagi, et selles mõttes võtame uuesti lahti kohanda. Nii, mis me siis teeme? Võtame ta lahti ja teeme mitte küljendus, täpsem. Jah, võtame täpsem. Ehk siis malli, blogeri malli looja ja all on täpsem. Ja nüüd saate siin valida. Nüüd kerime selle teksti osa siia, vaatame, mis siin on nii. Praegu on teksti värv selline hall. Mina paneksin teksti värviks musta. Vaatame siis rakenda blogis. No nii, natuke läks selgemaks see pilt. Siit saame valida, kas me tahame, et meie tekst jääks nüüd Ariali või mis me siit võtame. Hästi lasteaednikud armastavad seda Comic Sansi, aga mõtlen, et seda on üsna raske lugeda. Ma mõtlen, lasta isegi jääb see Arial, mulle isegi meeldib see. Aga teeme ta natuke suuremaks. Praegu on 12. Proovime, kuidas 16 on. Oh, minu arust juba täitsa palju parem. Kui teeme boldiks ka, siis on juba palju parem lugeda. Vanaemad saavad ka lugeda. Näevad. Siis, mis me siis edasi teeme? Vaatame siit. Jah, ma arvan, et isegi niimoodi on palju parem. Või kuidas teile tundub? Ikkagi on pildid liiga suured. Pilte saab tegelikult kogu aeg aina väiksemaks teha, et sellest pole probleemi. Aga siit ma näitan teile siis ära selle, et te saate seda teksti igat värvi teha, mis teile iganes süda lustib. Et teete siniseks, roheliseks, kollaseks, musta lihtsalt on võib-olla kergem lugeda. Aga see on teie enda loovuse küsimus ja ma näitan teile korraks, kuidas ta on, noh näiteks kui on Halloweeni ajal mingisugune lahe postitus, siis võite ju teha sellise natuke loomingulisema postituse. No nüüd on hästi, oi jumal, nüüd on nii suur. No ühesõnaga, seda saate enda maitse järgi kujundada, kuidas endale meeldib. Mõtlesin just seda, et kas saaks kuidagi seda blogi ala suuremaks teha. Pilt jookseb praegu paremal olevate vidinate peale. Just nii, vaatame kohe selle asja koos üle. Ma jätan selle praegu selle teksti ja asjad niimoodi nagu ta on. Ja rakenda blogis. Ärge siis unustage rakendada teda. Ja lähme tagasi blogerisse.
Nii, ja nüüd postitused, võtame uuesti postitused lahti. Teatrifestivalist muuda, vaadake, vaatasime, ei sobinud, nüüd muuda. Teeme ta lahti. Nii, nüüd klõpsime selle pildi peal ja siin on võimalik teda ka vasakule joondada. Vahest aitab see vasakule joondamine ka, ta läheb selle vidina pealt ära, aga vaatame, kuidas ta nüüd on. Värskendam. Ja vaadake. No, nüüd niskus sellest blogiarhiivi pealt ära. Ja võibolla tõesti, kui teda teha pisut väiksemaks, siis võibolla on isegi parem vaadata. Aga ma ütlen, et vanemad armastavad pilte. Ja ka, ma mõtlen, nagu kui ma olin õpetaja, siis ma alati ei viitsinud väga pikka juttu hakata panema, siis ma panin mõned vahvad pildid ja pildi allkirjadeks siis selgitused, et mis parasjagu kus toimub. Ja see andis päris hea ülevaate kohe sellest meie päevast ja meie tegemistest. Et ärge pilte väga väikseks tehke, siis kaob kuidagi see huvi ka ära. No nii. Ja nüüd siis vaatame kohe edasi. Ma vaatame, kuidas lisada sellesse siia veel, mis meil siin veel on, muuda. Paneme veel siia midagi juurde. Paneme siia juurde näiteks viide. Kui siin all on, siia alla võiks kirjutada ühe sellise lause veel juurde. Täpsemalt, ei, vaadake meie teatrifestivali, vaadake YouTube, oi, meie videot. Nii. Ja nüüd on siis, kuidas seda, mis selle viitega teha? Nii, viide. Siin on nüüd kujutav tekst. Paneme siia kirjutama video ja veebiaadress. Ma võtan YouTubist ühe teatrifestivali väikse klippi. Näiteks selle klippi aadressi, kopeerin endale. Ja panen selle veebi aadressi siia teist. Nii. Ja ok. Nii. Ja vaadake, see video siin all läks nüüd lillat värvi. Ehk et kui lugeja tuleb teie blogisse ja sinu kohe vaadake YouTubist meie video, siis see eesti keeles praegu video. No jah, ühesõnaga saate selle linki panna selle sõna alla. Seda kui ta see klitsab, siis ta läheb käima. Aga teine viis, kuidas videot lisada, on siis niimoodi, et kõpsame järgmine. Nii, panem siia alla ühe video veel. Siin on siis, see oli viide, kus te saite panna YouTubist või ükskõikus kohast linki. Siin on siis see, kus te saite pildi panna ja see on, see ütleb ka video sisestamine. Klõpsime siia peale. Nii, YouTubist ma proovisin enne üles laadida ka oma arvutist, aga millegi pärast see oma arvutist üles laadimine võttis jube kaua aega, üks 3, 4 või 5 minutit pidin ootama. Praegu me seda ootame jääka, sellepärast võtame selle linki jälle YouTubist. Ja YouTube'i oma läheb jube ruttu üles. Vaatame, mis me siit võtame. Võtame ka teatrifestivali. Robert ja Ann-Mari tegid nii vahva esinemise seal teatrifestivalile, et tahaks seda jagada vanematega. Võtame jälle lingi ja paneme siia paste. Nii, ja nüüd ta otsib seda natuke aega siit. Nii, otsi. Näed, leidis YouTubist üles Robert ja Ann-Mari, teen ta aktiivseks. Aktiivseks käib tegemine siis seda, et vajuta siia peale lihtsalt. Tuleb sinne sinine kast ümber ja all on vali.
Hopsti! Ja Robert ja Ann-Mari on meie blogipostituses juba olemas. Näed, kui toredasti. Ja nüüd võid jälle panna värskenda. Ja igaks juhuks vaatame siis. Vaatame seda, kuidas ta välja näeb meil praegu. Nii, teatrifestivalist. Pildid on, tekst on, pildid. Nii, vaadake YouTube'ist meie videot. Vaatame, kas läheb käima ka. Läks käima ja vaatame, oi, kus ta nüüd kadus mul. Ja vaatame, kas Robert ja Ann-Mari jutt läheb ka käima. No nii, ka see töötab väga hästi. No nii. Vaatame, siin on mulle juba kiri tulnud, ootame kohe. Nii, kas mul on võimalik seda blogi jagada mitmesse ossa? Näiteks tahan kirjutada muusikalistest tegevustest, kõikide rühmade kohta, noote jagada vanematele ja nii edasi. Aga et ühed lapsevanemad näevad oma lapserühmale mõeldud postitusi ja teise rühma lapsevanemad näevad samas blogis just nendele mõeldud postitusi. Kuna sa ise Heili praegu nägid, et selle blogi loomine oli sisuliselt paari klõpsu tegemine, siis ma soovitangi sul teha niimoodi, et sa lähed oma sellesse blogerisse, eks ju, ja siin on minu blogid. Lihtsalt teedki niimoodi, et sul on, ma ei tea, mis rühma nimed sul on, näiteks, et ma ei tea, tuulekratid, ühe blogi nimi, teise blogi nimi on siis, ma ei tea, mingisugused vilmapiisad ja nii edasi ja jagadki seda linki, et ma olen siin paari päevakonna katsetanud, on ju lasteaed ja mina selle tegime täna, lasteaedus on põnev, proovisin ise ühtegi postitust, ühe postituse panin siia, tähed riinud, sinilinnud, selle manageerimine on sul hästi kerge, sest kui sa lisad uut postitus, siis sa lihtsalt vajutad selle oranji kooni peale, kus on pliiatsi kujutis ja kohe saad sinna copy pasteida kõiksugused noodid ja kõik muu selline. Et siis ei ole nendel vanematel ka mingisugust segadust, et kas see nüüd on minu jaoks või mis rühma jaoks need sõnad nüüd lähevad või mis iganes, et see on imekerge. Vajutad ainult siia uus blogi ja klõpski juba on sul uus blogi olemas. Et see võtab nii vähe aega ja nii vähe vaeva. Et selles mõttes, ja sa saad seda kõik oma konto alt. Aha, sain aru, aitäh, jah, ma muidugi vatran edasi. Okei, et selline lugu. Siis ma mõtlen seda, et kas praegu see, kes mulle praegu antsid oma meili aadressid Anneli ja siis ja Anneli, et kas Anneli tahab proovida näiteks praegu ühe postituse lihtsalt siia mulle teha, ma ei tea, kas Anneli tahab teha. Või saate mulle oma meili aadressi, minge proovima, kuna see on praegu meie nii-öelda jagatud blogi, siis minge kohe praegu proovid. Ot nii, näe Liis. Paneme Liisi ka siia. Nii, kop. Lisa autoreid. Paneme Liis. Paste. Nii, ja kutsu autoreid. Vaata Liis, sa mine vaata. Kuigi mingi konflikt tekis, ütles, et korraga läheb mitu inimest blogi muuta. Äkki ma praegu lähen ise, vaata ma ilmselt olen samal ajal sees, et ma olen seda ise proovinud, et töötab täitsa kenasti, aga võibolla tõesti, et nad ei ole korraga nagu seal siis tegemas neid asju. Et võibolla, kui kellegil on viitsimist, et pärast poole, kui me lõpeb see lugu siin ära, et minna lihtsalt sinna sellesse keskkonda ja postitada sinna midagi, et proovida sinna panna pilte,
või mingisugust linki või kirjutada kaks lauset, et lihtsalt seda tunnetust, et kuidas see on ja mis moodi seal täiesti turvaliselt saab ringi sibrida ja toimetada, et vaadata, mis seal head on. Et selles mõttes võite proovida. No nii. Ja ta ikka praegu ütleb seda, et on konflikt. Ei, sain tehtud. Oh, super. Vaatame. Oh, lasteaed ja mina kaks postitust. Vaatame, mis siin Anneli on meile pannud. Toredasti. Nii. Proovin teha postitust. Vaatame. Laadimas. Liivajoonis. Oi, kui tore. Nii lahe. Väga hästi. Tubli. Väga hästi. Täiesti olemas ja töötab. Nii, väga, väga äge. Vähem siit. Kuga blogi. Nii, proovin teha postitust. No nii, nüüd näete ka seda, kuidas pöösin külje peal see blogi arhiiv on, et teatrifestivalist on. Ja proovin teha postitust. Jah, ma arvan, et tekibki probleem, kui korraga tehakse sama asja. Ja ilmselt ongi nii, et ma, mul varasemalt on see täiesti laduselt töötanud, et jagatud autorid on blogi kallal tööl, aga noh, fakt on see, et me kindlasti ei või postita täpselt samal kellaajal ja samal minutil, eks ju, et selles mõttes on aru saada praegu, et ta võib natuke niimoodi kokku joosta, aga sellest hoolimata ma loodan väga, et te saate ise siin praegu proovida ja tundke ennast täitsa vabalt, et te võite ka seda kujundust ja kõike siin muuta ja katsetada ja enne kui lähete päris oma blogi tegema, et see võib olla selline proovi blogi praegu, et kes veel tahab siia tulla, et ma saan lisada. Võt selline lugu. Ma loodan, et ma nüüd sain kõik asjad räägitud. Lähme kohe. Siin üleval on siis eks uus postitus, kujundus ja välja logimine, et kui soovite midagi. Kas blogi admini saab ka vahetada? No see, kes nüüd selle blogi on loonud, siis see on admin. Et kui tahate, et seda vahetada minu teada ei saa. Kuigi ma võibolla pean natukene uurima, aga... Aha, saab küll, näe, Anneli ütleb, et mul on kogemus. Väga hea, et saab nii-öelda ohjad käest ära anda. Võib-olla Anneli siis ütleb, et kuidas seda täpselt teha saab. No igal juhul mina soovitan teil kindlasti seda blogi. Aha, kui oled endale kaasautori lisanud, siis saad talle anda admini õigused. No võt, ilmselt sa lähed sinna tagasi selle koha peale, kus meil nii, oota, vaatame, kus meil see oli see. Lastaid ja mina. Kujundusse. Ja siin on seaded. Tõme seaded lahti. Nii. See oli siis põhiteave. Jah, tõesti. Nii ongi. Anneli saab siin kas autor või administraator. Siit saab kohe valida. Saame Liisi ka teha administraatoris. Palun. Ja saame teha Anneli ka administraatoris. No nüüd on nii. Kolm administraatorit. Jah, täitsa saab. Aitäh küsimuse eest. Nüüd sain ise ka targemaks. Eks see alati ole nii, et õpetaja õpetab ise endale. Nii, ja siis üleval kindlasti see. Aha, seal on ainult oht, et keegi kustutab su adminin ära. Jah, seda küll. No, meil on praegu selline usaldussuhe, et saame üksteist usaldada.
teine asi muidugi, kui rühmas või majas või oma kolleegidega teete, et siis ilmselt ka ei ole seda muret. Aga jah, nii. Aga selge siis, praegu on sedasi, kas on veel, nüüd ma vaatan korraks kella, see kell on siin, kell on 45, et täpselt 15 minutit on aega, et kui on veel mõnikaid küsimusi, et siis Anneli õnneks oskab kohe vastata. Ma püüan ise ka muidugi. Aga selles mõttes, et kui midagi on. Et kindlasti võtke vaevaks ja tehke see vahva blogi endale rühmale või majale, sest ma ise selle 5 aasta jooksul, kui ma olen selle blogi pidanud, tunnegi kõige rohkem nagu puudust siis sõpradest, siis teistest lasteaedadest, et kellega vahetada nii-öelda kommentaare, et meil on õnneks oma maja sees mõned hästi tublid õpetajad, kes on selle blogi endale teinud ja siis saab ka sealt pilku peale hoida, aga oma maja sees on ikkagi oma maja sees. Nii, olen pidanud mitut blogi ja mingi aja pärast saab maht täis. Kas see on nii või on asi minu teadmatuses? Oho, Erika, sa oled tõsine kirjutaja. Mina näiteks 5 aasta jooksul ma olen igavene posu ka neid blogisi olnud küll isiklike tööalaseid, et sukest asja pole ennem olnud, et maht on täis saanud, et seda peaks nüüd uurima natukene. Rohuaia päikese jänkud, oi kui armas nimi. Nii, vaatame siin. Ma täpsustaks seda, kust seda kogu blogikirja suurust sai muuta. Jooksis silmist mööda. Ja Liis kirjutab seda. Ma näitan siis ühe korra veel. Seda blogi kirja suurust sai muuta nüüd niimoodi. Võtad lahti mall, siis kohanda. Siin all on kollane nupp kohanda. Oh, siin on veel mingi põstitus tundunud. Väga hästi. Nii, siin all on mallid ja kõige all on sõna täpsem. Ajutad täpsema peale. Ja nüüd siit saad sa selle tekstiga teha, mis sa tahad. Saad värvi muuta, teksti värvi, fonti ja siit alt siis neid. Paneme 20. Oi, kui suur nüüd on. Ja ärge unustage siis rakenda blogis. Nii. Kas Liis said nüüd aru või teen veel aeglasemalt või kuidas? Aha, jaa nii, super, aitäh. Aga siit on siis, Anneli on öelnud, et minu soovitus on, et lisada pilte läbi mingi fotokeskkonna linkine, aga nagu Kristel näitas ja mitte siis päris siia üles laadida. Võibolla tõesti, jah, see maht saab täis, samas kui sa selle linki pilte, ma armastan ära ja raatsin midagi kustutada. Üks võimalus on nii, et näiteks mina olen kõik oma pildid pannud endale arvutis pikkaasasse ja mina ei tea, kas pikkaasa teeb juba automaatselt, et kui ma nagu kas Facebooki või kuhu iganes üles laenda on juba selle pisemaks teinud selle pildi. Et lihtsalt proovid äkki seda varianti. Või siis alati võimalik ja mõned keskkonnad on ära kadunud. Et alati on võimalik niimoodi, et teed selle, mis see oli, jänkud rohuaias või kuidas see oli, vol 2 on ju, et teed endale järgmise blogi. Teine sai täis. No nii. Siis on, jah, ma vaatan, kas ma olen nüüd kõik vastused siin näinud, et midagi ei ole kahe silma vahele. Jäänud. Et see blogikeskkond, ma tean, et üks, ma mõtlen, noorem tütar on mul 6 ja vanem on 10, et üks 10 aastat on see blogikeskkond, blogger vähemalt küll töötanud, kindlasti rohkemgi. Nii, mul on veel üks küsimus, et kas keegi äkki oskab aidata? Nii, Liis kirjutab, nii, mis küsimus tuli sul? Ma olen pöidein, et ma oskaks vastata. Nii,
lustakad seiklused blogspot.com. Väga hea. Mul on, seal on mul logo, aga ma ei oska seda keskele panna. Oota, ma korraks vaatan. Ta teeb lahti. Lustakad seiklused blogspot.com. Nii. Aha, kas ta on sul fotona või on ta sul... Mina soovitaks sul minna... Mulle tundub küll, et sa keskel on. Ah, ma olen nii. Ennem ka need pildid mulle tundusid, et on täitsa okei. Okei. Väga ilus, ilus blogi on. Animatsioonid ja mõned pildid meie toredatest seiklustest. Ah, nii lahe, vaata, ma saan siit ka endale sõpru, et siis pärast lisan teid oma blogisse ka. Ta on sinna lisatud JPG-failina, jah, aga kas seal ei ole seda rööpjoonduse märki, et paned nagu keskele heeteris? Vaata, ma korraks lähen vaatan enda seda blogerit. Nii. Kus ma nüüd olen? Blogger, Neljastäel ja mina. Ma läheksin tagasi blogerisse ja võtaks lahti selle navbaari. Ehk siis selle nimi. Ja ma lubasin eesti keeles rääkida, eks ju. Nii, mis tema nimi oli? Tema nimi oli küljendus. Nii, siin on tunnusikoon üleval. Ma arvan, et sa oled seda pildi sinna tunnusikooni alla äkki või? Või siis selle navbaari juurde pannud. Võtta muuda. Heeder, hoopis heederisse. Siia, jah. Okei, muuda. Lastajad ja mina. Choose a file. Veebis paikutus. Pealkirja ja kirjelduse taga. Pealkirja ja kirjelduse asemel. Lisa pildi järele kirjeldus vähenda parajaks. Ma ei tea, panin asemel. Pealkirja ja kirjeldus asemel. Okei, ma soovitan sul, Liis, lihtsalt natuke kodus läbi klõpsida ja kõik need variandid. Et võib-olla, see lihtsalt võtab natuke aega, aga võib-olla sa leiad mingi võimaluse, kuidas ta nii-öelda keskele läheb, aga üks võimalus on ka see, et sellel, et sa tõstad selle, ma näitan sulle, selle küljendusel, kui sa selle lahti võtad, näiteks mingisugused vidinad, vaata, neid saab siit tõsta, on ju need kaasautorid, näiteks tõstad, mingi, ma ei tea, kuhugi teise kohta, tõstad, muudad nad oma vahel, muudad kohti nendel oma vahel, ja siis jääb see parem külg, mis sul praegu on üleni valge, et ta võib-olla lööb siis keskele ta. No võib proovida, et ma... Nii, jah, mis siis jääb nii jutud, vaatame, mis see kirjutsin mulle. Panin, aga eks ma klõpse siis, jah. Jah, arvatesti ta jääbki vasakule nagu tavaline pealkirigi. Jah, ma kardan ka, et ta ilmselt jääb sinna, aga võimalus on jah seda küljendust nagu muuta, et võib-olla see aitab seda äkki. Jah, natuke nüüd käsi, jah, katseta just. Et ma vaatan, et teil on nagu nii lahedad igast blogid ja asjad juba olemas, et tulite siia kuulama, ma mõtlesin, et ei tea, mis on ju. Aga no, pole hullu. Ma loodan, et ikka midagi ikkagi. Vähemalt võtsite selle aja tund aega siin natuke aega neid läbi klõpsata, neid nimetusi siin. Aga vaatame kuva blogi, vaatame, mis, kas keegi on veel midagi siia meile pannud. Nii, õpetajate koolitus. Kui tore, kes selline on seda? Liis on pannud, näh, väga tore. Nüüd siis on kõik õpetajad reebi võtnud, neid teevad kõik selleks, et saaksid edaspidi oma lastevanematele toredaid blogid pakkuda. Tore mõte juues olemise toredamaks muutmiseks. Super! Oi Liis, mina tahaks, et sa oleks minu lapseõpetaja, näed. Kohe saaksid informatsiooni. Nii tore. Kas sa oled ka lisalehti pannud blogile? Ausalt öeldes ei ole. Et praegu ei ole vajadust olnud, aga kui vajadus tegiks, ma kindlasti natuke aega seal sibliks ja otsiks, kuidas neid lisalehti panna. Kõrvad liikusid ja nii tore. Aga seda lisalehe lugu, kas sa Anneli oskad
Ma saan aru siin selles, seal on see ikoon küll, et see lisa lehti, eks ju. Lisalehtidega on see, et seal ei saa pidevalt juurde lisada postitusi. Okei, Triil Salin ütleb seda. No võt. Ah, ärme jända sinna lisalehtedega. Piisab praegu. Vaid pead eelmist postitust muutma. Aha, okei. Et mulle tundub nagu see kulgemine siin palju, palju mõnusam. Et ei ole mingit lisalehti. Aga igaks juhuks muidugi enda targemaks saamise eesmärgil võiks muidugi vaadata, kuidas need lisalehed sinna juurde lähevad. Aha, info jagamine. Jah, seal ei saagi postitust teha rohkem nagu info jagamine mingil teemal, ütleb Anneli. Näiteks, kui tahad lisada lehe info, kus on nii-öelda pidev informatsioon just laste vanematele või saada oma eelmise asutuse logi näite. Aha, Anneli saadab kontakte midagi. Okei, väga hea. Saada muidugi. Minu arust meie blogi on täitsa vaha. Nii, levitame blogi infot ka rühmas FVS. Info levib välgu kiirusel. Ikka kalamees. No nii ta läheb, jah. Sillaots blogspot.com, vaatame, mis tuleb siis. Nii. Aha, tuttavad kuubikud või mis? Sillaotse kooli laste ja digiblogi. Jaa, pilootprojekt infotehnoloogilistele tele... Aha, võt, nüüd on natuke paha lugeda, sest kiri on valge ja klotsi see null on ka valge, on ju, sükkene. Aga no, lindude raamat koos häältega Book Creator on väga lahe. Meil on rühmades iPadid. See, kus te olete peitnud, mina ei tea, mina üldse ei tea, et nii lahedad asju on olemas. Ja mis lasta ei ole sille otsa kool, väga lahe, peab sõbraks panema. Nüüd on blogis ainult see visuaalne jama, et pealkiri on väiksem kui tekst. Ah, Liis proovib seda. Anneli pole enamad min. Okei. Mul pole veel midagi, aga plaan on teha miskit. Kristel, aitäh abi eest, väga mõnuse informatiivne monovestus. Mul oli alguses öeldi, et pane peegel endale siia ette, siis nagu on kellegiga vestelda, aga kuna te siin chatis ikkagi mulle tagasi sitet annate, siis on tegelikult täitsa okei, et ei ole midagi hullu. Aitäh teile ka, et endal oli hästi põnev ja Ja võiks samal teema jätkata. Me peame, noh, õnneks sa oled nüüd see admin ka seal selles meie loodud blogis, et siis saame sealt ka kontakti ja oma vahel suhelda edasi. Suur tänu teile kuulamast ja näed, nüüd ongi. Ise ma muretsin, et ma ei suuda seda tundi aega täis lobiseda, aga noh, alahindasin ennast. Lobisesin nii, et suu vahus. Aga selge, suur tänu teile kõigile ja võib-olla siis, noh, ma näen, et te olete nii vahvad juba teinud igasuguseid toredeid blogisid, et pole mingit muret, aga võib-olla lihtsalt seal kujunduse osas äkki sai keegi mingisugust näpunäidet või midagi sellist. Aga aitäh ja, no, Eesti on väike, kohtume ja näeme jälle.